Büyüklerim var ecem. Camdan yalvaram. Ara konuşsanız tuğam dilinde laf etiniz. Men de bir şey sormaha isteseniz tek hırımtata yaz sorarız. Dilimizin bayrak gibi gibi. Kör köklerge köteriniz. Ana var, ana çıklar, baba çıklar, tiziler, dayılar, emciler. Hırımdaki doğan bala çıklar, doğan tülünde biliniz. Nazlı, bak ne baban size getirdi. Кириханада қалдырдың сама я жағызы? Яш! Севесен салар қызым? Ебек! Ана бақақ, ненді бабас кетірді? Ана, оларды ен севді өші елі қызым? Е. Кириханада қалдырдың сама я жағызы? Яш! Кириханада айырны суыда чүн кәші жағызы? Ашаңыз, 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 балы чүклер. Назы, я сене шиыр оқырыдын олара қызым. Ана тілі аққанда? Қандан алдын арманшықтан? Мұна ладық. Гірақана ладық. Ал лесі ла. Мені бегенді мұ шиыры. Білмәсі қой? Бәрші. Не зетлі. Не зетлі? Сересіңіз? Мен бәк сіңен қолай. Жилейкалар ла қызым? Қызым, оқырсың мана дамбірке шиыры мен дамбірке денейім? Яш. Гүзел оқығама бағырып сіз, яш? Мәні бақ мұстасын шиыры. Я кем язды оның, ханым бақ? Оны язды. Экрем Гафаров. Ахметштен яс, ханданы? Сей... Сейтлер қаса бас. Ага. Нижнегорская, сейтлер. Өз тілінде лаф етем, бек өзел. Хана оқудан бір кеу шері баға. Сен енді олары оқойсың әлі қызым? Иә. Машалла қызым. Бек доғыру япасын. Хатидже де енді оғырын мия қызжығым. Хатидже, сен де енді татана бақ. Әк күні саба мен тұрам, мектебіме ашықам. Досларымен көрішім. Оқуымды мен бек сөйлем. Жетберге шәрлерден ана тілінде лаф әттен. Оның үшін достарымен өз тілімде лаф әттен. Бүйіклерге бар иджам. Риджам, риджам. Риджам. Жамдан бүйректен ялварам. Өз ах. Ара, қонушсаныз, туған тілінде лаф әттеніз. Мен ден бір шей сұралмаға істесеніз, тек қырымтадан жау сұраныз. Тіліміздің байрақ кебі көклерге көтеріңіз. Ана чықлар, баба чықлар, тезелер дайылар. Әмжелер, қырымдаки доған бала чықлар туған тілінде біліңіз. Машалла, бе гүзір язды өлі қызым? Бақыды. Ханы бақайық, не ашайсын сен, әлмәжіға? Ханы шері бақайық тұқты. Мана. Өз тілімде лафетем, өлі қызым? Машалла, бе гүзір шері язды, әрман чықта. Е. Ханы әлмәжік сен енді не ашайсын, сөлі мана қызым? Құрмызы сөйіні сен ашайсын, өлі? Не тады варанда, не тады?
кырмызысы насы? Желек, эсе вишня. Желек, лёк. Сарысы лимон. Сарысы лимон. Хатиже, эсе насылар наша из портакал. Яшыл алма. Яшыл алма. Портакал нас дады, не дады. Бахнус бунда тумалах. Апельсин. Апельсин портакал. Портакал апельсин, ага. Bizim balacıklar... Bizim balacıklar pek seviyor bunları. Biz de onları seviyoruz kızım. Biz de siz gibi balacıklar gibi seviyoruz onları öyle kızım. Bunları galiba iyi herkes seviyor. Dur Mina bu kırmızı sucuğunu alayım bakayım küçücük sucuğu bu nedir? Машина. Мама, а мне не члет мой. Яш, блин, да, да, вар? Да. Ой, мам. Бреши? Угу. Пек лезете. Пек лезете. Не дыру. Дыр махаем. Не дыру, не дыру, хазам. Пока чуть бы одел бегемотик. А мне обусловно. А обусловно хвай. Ана көрдіңіз бегемотик сөзінің кімсе білмей ана тілінде? Не білмей. Не демек бегемотик ана тілінде? Ну, не жерде. Олма, назлы. Білке балачықлар біле, бегемотик не демек. Ана, бақты себе сады. Ана, бақайым. Не жерлем. Бақыны сары сөйдегі селам бере. Селам алейкум балачықлар, әйтәлі қызым. Мысым? Ахэнда да. Ашап тайду. Сары бегемотик. Яша, етерсі зені, бегемотики. Абысы дик. Біз бегендік. Бек. Абысы дик. Пек лезетлі, епсі пек лезетлі. Мен бек тайду. Мен тайду. Шыне Герейхан уянса? Біз ала берім. Сіз не үшін мен сіз ашайсы олар дейін, біле қызым? Назы, Яша, қой ернен. Яша, кемте алмайжақ сізін бегемотиклеріңізді? Оларын шейін сағылықлашмайды, бақты ек. Сақша қалыңыз бе, қойыңыз бізге пек көқлайке, ашаңызда білер рейке. Пек севеміз біз олар ле қызым? Біздің видео бақтығыңыз үшін? Біздің видеоларымызы бақтығыңыз үшін сағы олыңыз. Язылыңыз біздің каналымызға Мисс Карачул. Бақыңыз верейін селам. Бі бақыңыз бізі, өле қызым? Селам алейкум айта, өле қызым? Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керекмей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.